Explore Chiang Mai Thailand pakai motor? Bisa banget. Pertama, kamu wajib punya International Driving Permit. Kedua, sewa motor. Untuk harganya bervariatif mulai dari 89.000. Syarat sewa adalah kopi paspor dan deposit 3.000 baht. Nah, ini adalah salah satu tempat yang rekomen untuk sewa motor. Reviewnya banyak banget. Aku sewa selama 4 hari. Lumayan rezeki anak soleh dikasih diskon sama ownernya. Selamat bolang!